Ini untuk kalian yang tanya untuk joran tandel atau enggak expert, untuk kelenturannya gimana Mbak? Kan aku tak delok iki sing kilo 180. Ya 180. Ya nih 180 ya actionnya. Actionnya ini action joran. Action Ya. Ya ini actionnya. Ya itu actionnya ya, itu actionnya medium. Jadi kalian yang mau CO untuk actionnya medium boleh banget ya. Bukan action itu ya. Untuk actionnya dadal. Dan itu kalian yang mau CO langsung ya boleh banget, harganya mulai dari 30.000.